Federashon Olímpiko di Alemania a informá awe ku Komité Olímpiko Internashonal a manda bisa nan ku un miembro di e tim aleman pa Winter Olympics a tèst positivo durante e kontrol di doping. Ta trata di e promer kaso di doping te na e momentunan aki ku aki i e Komité di Disiplina di Komité Olímpiko Internashonal lo runi pa tuma un desishon final i kiko lo ta e kastigo pa e atleta aleman. E Parke Yaburibari, e kurason, manera ta bisa Parke Kurason, a haña un goeie beurt. Federashon di Fasilidatnan Deportivo ta konsiente ku tur fasilidatnan deportivo i rekreativo mester di mantenshon. Hopi trabou a tuma lugar pa pone Parke Yaburibari bek up to date. E fasilidat aki ta un fasilidat ku ta saka so bo ta saka sèn. Gobièrnu no ta haña sèn, no ta bo no ta kobra entrada akinan, bo no ta kobrando nada. Dus tur kos ku bo pone akinan ta pa komunidat e ta. Dus e ta e ta un parke rekreativo, e ta un parke un tremendo parke, un bon idea, un un bon plan, un un bon vèlt, un bon lugá. Bo mes ta nos tin tres kuater kona ku bo basa akinan, e overdekt aki, pero nos a hañ'é den un estado hopi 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 malu mes. Dus, nos no keda papia papia, nos a kumsa hasi. E promé kos ku nos a hasi, drecha e straatlantaarnsnan aki, e lusnan ku tin unda e hendenan mester kana, nos ta hasié mas safety. E bòrchinan, e aanduidingnan ki bo tin ku hasi ora bo kana tantu meter, tambe nos a kumsa kambia. I despues nos a bai pa e trabou grandi ku tabata, esun ménos grandi tabata drecha i pone e parke di BMX. Bek den forma ku ta un mantenshon tremendo hopi pasobra bo mester ka di be mondi ta krese. Despues nos mester bai ku limpiesa total den e parke mes i esei a tuma basta tempu. I despues nos a bai pa e ultimo ku ta e kon mas grandi ku drecha e overdekte ei ku tabata den un mul hopi mal estado. Bo mes sa e overdek no ta ful sera, salpeter la mata serka, salpeter dus e onderhoud ta dobel. Anto nos a kos i de lastu aki manera bo mira bo bo tuma shot kon nos a kambia estilo di lusnan, nos no a pone nan kolga di ariba, nos a pone nan na banda. Dus nos a hasi hopi trabou, basta sèn a wòrdu hinká den den e lugá aki i nos plan ta pa mantené e lugá ei. Nos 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 ta nos ta awor aki nos tin kòrda bon nos tin nos tin un security kinan, nos tin nos tin hendenan ku ta Nos tin hendenan ku ta mantené e lugá tur biaha, tur dia tin trahadó akinan, tin beheerder akinan. Dus e lugá aki ta op en top awor aki. Loke nos ta hasi awor djis tene e lugá aki limpi pa safety dje hendenan. Nos ta wak pa e walkwaynan ta den bon den bon estado i i e lusnan ta sendí anochi. Actividad te nuebe or djanochi, dus tur hende por bin kinan drenta. E unico problema cu nos tin ainda cu ta e autonan cu ta para pafó, paso nos tin problema cu nos ta para, nan ta para auto dilanti bisiñanan cu tin bia bisiñanan ta rabia. Pero p'esey tambe no ta cay pa nos, e ta cay mas pa DOW, cu nan ta bay traha un un dubbele baan na unda cu e autonan caminda grandi y paden ta bira pa nan parkeer auto. Dus e parkeerplaatsnan kifonan nan tin cu bay traha nan ainda. Dus nos tin nos ta. Nos nos e plan p'e lugá aki t'ei, e onderhoud t'ei, e atencion pa pa Yaburibari t'ei, dus mi ta kere ku un par di kos mas ku nos tin ku kambia ta e e e bòrchinan pa hende no binki den ku kachó, pasobra bo no mag di binki den ku kachó. Di dos kos tambe e parkeerplaats patras nuebor ora e security sera e porta bo outo mester ta pafó, hopi bia hendenan ta bai laga e outo aki den, anto nan ta ora nos tin ku sera nuebor. E no por ser'é pasobra tin hende tin outo aki den ainda i por nan ta spoorloos. Dus dus esei nan ta par di kosnan ku nos tin ku bai pone bòrchi pa nan. Pero for de rest e lugá aki ta mustra op en top, bo mea wak. Pero e ta habri mainta trimpan tambe pa esnan ku bin praktiká nan hasi nan ehersisio mainta trimpan ka kai? E ta habri fe shetor, mi ta kere fe seis or i media ta habri kaba. Shetor e lugá ta habri kaba. Bo lo haña mainta bo ta haña otro trahadónan, beheerdersnan ta aki den i e e crew di maintenance ta aki den nan. I e ta abrí di shete or segun mi mi sa e orario, shete or te nuebe or di anochi. Pero e ta e ta abrí, tur hende por ta akinan, wanneer bo mester mira teamnan teamnan ta sa train akinan, buska nan kondishon, kana, hasi nan gimnastiek. Nos tin e e kruifkoord ku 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 nos tin ku muchanan por hunga futbòl ku lus ta sendí einan tambe. E overdek ta haña su lus, e e e. E veld di BMX tambe ta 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 usa. Rekreashon pa grandinan tambe ta. Ah, esei tambe ta e parti ku nos tin hasi un tiki onderhoud na dje, pasobra el a el a bo mester sa e lugá aki ta un lugá yená e ta kadochi. Anto tin kaminda ku lugánan a sak dor ku awa bo mester sa kos yená ora bo tera yená ora bo e ta sak anto nan a haña un par di sker pero esei ta den nos proyekto tambe pa pa onderhoud i pa drech'é. Dus eseinan tambe nos ta wak. Bo mes sa ku bo bo por drecha tur kos huntu pasobra nos tin nuebe fasilidat. Mi ta spera kadochi ku bo por bai rònt ku nos na tur e fasilidatnan pa bo wak e trabou. Vooral ami komo president tres aña i e énfasis ku mi a pone pa nos tin bon fasilidat di deporte i rekreashon a wòrdu hasi. Dus mi ta kere si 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 abo òf persona manera bosonan ATV no bin puntra nos, komunidat no sa kiko a wòrdu hasi. I si bo wak bon e overdekte ei ta un kos ku a gasta hopi plaka pero el a keda el a keda òp el ta un hoya. Dus nos tin un bon lugá akinan nos tin ku nos tin ku komunidat tin ku yuda pa mantené. Korekto, a invertí basta plaka pa renovashon awor man tur ku ta kana i move riba nan tur yuda tene lugá limpio. Mi ta un papel ei bou tir'é de koi sushi esei tambe ta yuda tene limpi limpi. Ta kere te tan manera ta bisa ta sprinchi sprinchi awor aki tur hende bai kana kore hasi tur tur kos ei nan.